Бәріне сәлем, достар! Қалайсыздар, сіздермен бірге мен Динара, және менің қасымда Эдди! Де, қалайсыздар, жігіттер, не хабар, не жаңалық. Бізде өздерің көргендей, бүгін Динара мен бірге бір шайқасқа түсетін боламыз. Керемет, Mortal Kombat ойында. Сендер, енді, Динара подписчиктер, біледі ғой, сен подписчиктерің, по идее, сен қатты ойнайтын болдыңыз, шай? Мен вообще нутпым, по идее, Mortal Kombat-та. Эдди Форбс-дің скиллын тексеретін боламыз Mortal-да. Мен енді көп ойнамағандықтан нашарлау ойнап қалғанмын, көреміз қазір қалай. Мен вообще ойнамағанмын ғой, сен көп ойнамай нашар болса, қазір көреміз. Так, бірандай түрі жаман біреуді алғым келіп отыр, ше, прям қыздар қорқады ғой дегенмен, ә, жігіттер. Дивора, ғой, түрі жаман да просто, қазір қорыққаннан просто отыласы алады, ше, дегенсің. Бірдеңе шығара алған. Ал, че там, бісмилла деп бастайық деп. А түрі реально жаман ғой, кәдімгідей, е-май. Ох, е-ма, сен бұрындардан сонша хп кетірдің ба? Түсінбедім, че там. Спать! Стас, давай. Так! Бірдеңке шығарамыз қазір. А, тоқта, мынандай зат бар екен ғой. А, жоқ, тоқта, олай емес. О, не істедің? Дом. Қайтадан секіріп кеттіңіз. Е, бала, минус челюсть. Мен бар десең де. Е, даны гүлбану поверить не могу. Так, жігіттер, біз қазір специально паузаға басып қойдық. Комментарийға жазып өтіңдер, кім мықты екенін қазір көріп отырсыңдар, примерно екеуміз уровеньіміз. Енді вообще одинаковый деп айтуға болады. Егер Динара ұтады десеңдер, лайк тастаңдар. Если мен ұтамын десеңдер, комментарийға жазыңдар. Эй, де, айрат деп ше, все, жігіттер, мен сендерге сенем. Роднойсыңдар ғой, давайте, еман, кеттік. Е, мен түрімді ұмытып қалған жоқсыңдар ма? Мен анау түрі жаман, короче, андай болып отырмын ғой. Ей, опа, опа, опа. Эй, мен жіберген сияқтымын ғой. Е, в смысле? Мен көшіп қалдым, прикинь. Да ну гульбану, what the fuck? Повезло, кеттік тағы да новый бастаймыз. Жоғы? Ха-ха-ха! Дегесің. Э, в смысле, игрок 2 дейін? Мен ба игрок 2? А, все, нормально. Ой, блин. Жігіттер, тупим. Йо, нормально. Қалдыршы. Қан, ғо, қан. Э, болды ғой, изи ғой, жігіттер. Если сенің вангалық қасиетің родной, прям енді реально 100-ші уровень болса, сен мен таңдаған болатынсың, дальше комментарийға жазып. Бірақ әлде кеш емес қой. Жоқ, әлде кеш емес, негізі мен әлі ұтылып қалуға әбден мүмкіндік бар, потому что бізде екінші раунд қазір басталып жатыр, и, конечно, Динара пользасына емес деп, а? Да ну, тоқташ, менде де андай нелі способностьтер бар ма? Минус челюсть. Минус челюсть. Секір. Мам, не, кәдімді ауысып кетіп отыр ғой, а? Так, Шаукан отыр ғой, жерде Шаукан. Шаукан мен родным ғой, давай. Е, ма, бастан шапалақ ұрған қалайын. Опа, опа, секір, пашамыз. Э, дану, давай. Так, все, мен аямай, мен андай, типа, женщин, детей не щадим деген сияқты әңгіме, жігіттер! Жансы тұрсам, бәрін айырамын мен. Қаз тоқтандыр. Надо фигня мақты мен. Келді, осаған көрді. На, шин, изи. Тоқтаса, ема, не оқыл, түсінбейді қалды қой, ема. Так, андай супер-пупер ударлар істегім кеп жатыр да, бірақ просто істей алмай адам деп, па? На! Эй, фатал блау дейді! Пауза! Эй! На! Да ну гляну, реально, мощная, это джигтер. Ема! Сәл хапы қалса екен, джигтер. Қалдырма, Джейд, давай! Да, ну, реально, минус. Қалдырат, менкі. О! Сенка просто лошара. Изи көрдің ба, позвоночник минус, жігіттер, реально. Кесіле бруталити. На ойнамайтын. Ол ішіне бірдеңе шықты ғой, байқадың ба? Иә, шығады одан. Ішіне бірдеңе шықты. Нелерін шығарады өзінің жәндіктерін. Өзі ұрықпаған сияқты, көтерші, ема. Так, ладно, бізде келесі раунд выбор нового бойца. Ал. Басталды, таяқ. Давай. Камон, байба. И, ух, дамы, көрдің ба? Так. Мен мынандай зат істей алатын сияқты. Опа! Не істеді ма, өзі істеп отыр ғой. Минус! Да, ну, бетін келсе қан шытпайды деген, осы ғой негізі. Минус, изи пизи, челюсті ғой, ема. Так. Мені, из меня минус келесі. Каз. Эй, тоқта, күшті шашын, жәк келесі. Та-та-та-та-та-та-та-та, жігіттер, давайте, аямаймыз, ема. Надай, ударларға лайк тастандыр қазір, ема. Так, е, да, ну, жоқ, соқсы қалған сияқты плотно. Давай. Е, айқалап отыр ғой, қайта. Айқала. Кім кімдір отыр, түсінбей қалды ғой, екеуін түсіп бірдей ма? Давай. Е,
Смело. Давай, тарт артқа қара енді. Надан кейін қалай тірі қалады қазір? Қалды. Болды ғой, надан кейін қалай тірі қалады? Йома, это нереальный әңгіме ғой, йома. Бұл да фатал блоу бар екен қазір. Так. Стоп қал. Екеу тұрсын. Ой, Индиядағы нелер сияқты кәдімгідей ше? Қалай делаешь? Лақтырсай. Давай, фатлын жасал. Изи. Так, доктор, пробеги, лақтырады. Давай, секір. Басына бір ақ. Дану! Дану, Гүлвану! Ема! Дану! Блин, алысқа кетіп қалсын, жақын жас. Ай, блин, ёма! Ладно, это... Жоқ, әлі стоп емес, жігіттер, ёма. Қазір әлі бізде екінші раунд бар. Эй, тоқта ұшу басталып кетті ма деп? Надо! Кейс тастала другого кадра. Ема! Так, ема, тут. Блин! Ё-моё! Так, кішкене сәлігіні хп қалдырса, Динара, мен саған сразу айтайын. Сенде прям реально, блин, не болмайды. Все, железо, бетон қалмайды екен ғой. Так, жігіттер. Қабықпен шықсын ғой, деймін. Әлі тұры ғой, ема. Айқалетін керек еді негізінде. Ладно. Ладно, жігіттер, енді бірде бір ғой біз, еркекше бірде бір. Еркекше қыздарский дейді дейді. Так, давай жаңа боец таңдайық. Так, жігіттер, бізде решающий битва, короче. Не деймі зейін. Кім жеңет, сол жеңет, короче. Жоқ, олай емес. Кто победит, тот победит. Ауф. Жігіттер, қазір реально енді бізде бірде бір счет, өзім білесін. Қазір бізде решающий, короче, матч болады. Кімге болеть десе, натуре, қазірін, реально жаз, үшінші раундта әйде отады, немесе үшінші раундта деді отады. Давайте, комментария жазу өтіндер, обязательно лайк тастап кетіндер, қазір біз бастаймыз ұжы. Кіммен ойнаған дұрыс, соң комментарияға жазу өтіндер негіз, қайсы мұқты екен, бізге өте қызық. Келесі соңын ойнайтын боламыз, но білесім ба, кім Фрост деген? Саб-зирон қатыны қой деп. Күнглауы қар шығатын, менде де шапқысы бар адам бар, ата кичо, Рейден. О, Рейден, тоқ, найзағай. Тоқ, найзағай, это хорошо деген сөз ол. А сенде тек қана шапқың болса, менде тоқ, найзағай плюс шапқа дегізім. Так, қаз көреміз. Жігіттер, решающий. Так что, давайте, напрягаться тезіндер, да? Құдайдан тілеңдер, эйди отсын деп. Да ну, Гүрпану, реально, сұрау баста кетті, ема, подстава, қыздар ғой, жігіттер, не істейміз енді. Так, тоқтар. Уже қанша рет сен сонда, ё-майо, спать. Так. Мен хыпым сразу жоқ қой жердің ғой сен кәдімгіде. Так. Тұр, не істеп тұр алысты. Смысл сен тоқтынған? Көрдіңдер ма, ё? Ема. Уу. Спайтна. Смысл сен тоқпен алыстан тұр ғой. Тұны күлі. Ё-майо. Ей, а так, бұдан өлмейсің о? Өлмейсің о, бұдан? Қалдырмашы, надо ел. Ей, надан ең қалай тірі қалат деймін, да, ей? Ей, ё-о-о! Күннен кезегі, жігіттер! Кто батя? Нет, это первый раунд, всего лишь. Изи, о, изи. Изи, о, Рейден побеждает, жігіттер, маған ставка тікендерге құтаймын, бірінші раунд оттық. Какой-то тоқтан? Ты че бұл құлай? Ох, ема көріндер ма? Дану Гүлбан. Мен реально мощный екен ме, ема? Дану Гүлбан. Қалай тиме қадыр? Бәсе. Дану. Сүйтіш. На. Дану, мен артынан келейін дедім ма? Как крыса, не поступай деп. Ема. Давай, теп. Артынан. На. Спайтна, женщина. Артынан. Дан, не істет ол приседание, жіздері че саған іс? На. Так, все. Харзы қанақ біле тұры қадыңмын деші. Йома, мынамен все болды ғой, изи-пизи, лемон сквизи деген осы жігіттер, короче. Қазы, берген, камон, бэйба, а? Я тебя сейчас сделаю. Секір, лезда. Не, дам, оп.
тоқта, тоқта, медитация, медитация. Ем адамы артына шықпы тегіл кетті. Ем, в смысле? Finish him, дейді ғой, finish him. Все, не дейміз, easy peasy lemon squeezy дейміз, скажем, если кто-то тазаламыз. Аха, болды, ем, өзірін көргендей, рейдл модта. Не дейміз енді, не дейміз енді, конкретно, реванш, дедин подписчиктері, реванш требовать десіндер ма, негізі? Реванш требовать ететін болсындар конкретно жазып кетіндер, типа, ой, қыз ғой, типа, екінші шанс берейік деген сияқты ғой, между собой жеттер. Қалай шанс берейік? Я, если ондай олатын болса, базар жоқ жазып кетіндер. Лайк, комментарий жазуды ұмытпаймыз обязательно. Я, айтпесе, ұрсат білесіндер ғой қыздар. Сіздер көрмеген персонаж отыр ғой біздің қасымызда. Персонажым ба? Мен шынымырды қалам ғой дегенсің. Сондай, в общем, жігіттер, обязательно лайк жасаңдар, комментарий жазыңдар, достарыңмен бөлісіңдер. Сіздермен бірге болған Дидидің арнасы және Эдди Форбс қонақта. Өз-өзім айта алмаймын ба? Қонақта бізде Эдди Форбс. Иә, жігіттер. Всем пока. Пока.